Esaki ta un bakuna. Un bakuna ta konsistí di diferente komponente. Gran parti di dje ta konsistí di awa. Banda di esei e komponente di e bakuna mes ta den. E bakuna ku nos ta haña awor aki ta di un bòl di vèt. Den e bòl di vèt aki tin informashon genétiko di e vírùs. Den dje tin tambe algun komponente ku ta aktivá nos sistema di defensa un tiki mas mihó. Nos ta yama eseinan adjuvansia. Nan ta sòru pa e produkto ta un tiki mas aktivo. Un otro komponente ku ta importante ta loke nos ta yama e stabilisador. Manera e nòmber mes ta bisa, e tin un tarea di stabilisá. E ta sòru pa e produkto keda mas stabil posibel den bo kurpa. Echo ta ku e bakuna ta hopi safe. E ta pasa dor di un proseso di tèst ku ta konsistí di diferente fase. Ta solamente ora e bakuna pasa tur e fasenan aki ku éksito por kuminsá hasi uso di dje. E bakuna no tin komponente tóksiko i e ta traha ku e meta pa protehá bo kurpa i dun'é e defensa nesesario kontra e vírùs.